сәлеметсіздер ме, 6-шы сынып оқушылары? Бүгін біз 56 және 61-ші бет аралығындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. 56-шы бет, 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 57-ші бет. 1-ші тапсырманың жауабы. 58-ші бет. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 59-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 60-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы. 61-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 6-ші тапсырма. 6-ші тапсырманың жауабы.